Khulumkha, ang Khumtia Debbarma. Norok jotono no lamsogo chini tabsok jorani Kokborok koktwmao. Puilano phaidi nailaino tinini koktwma bokhorokrok. Kaisa bodolni association no lakh kainwi rang rwi manya wngwi samung mwthakjagwi rwjakmani yagulo samung khlaimani thai yakarwi nogo kiphilna naimani jorao JCB malkhung phirjagwi thwikha khoroksa JCB driver, bini mung Prosenjit Sutrodhor, tongthai Ambasani Kulai amchaio. Phiyaba 150 eba 200 feet kuthugo JCB tei JCB driver kwlai thangmani bagwi koktisal horo tisawi manliya police JCB driver ni mang kwthwi. Patimung koktisal horo Mongia kami thanani Kakrachhora amchaio. Tang salo Bishalgarh SDM ni yago nomination bwlai yapharkha Bishalgarh Municipal Council ni BJP ni khorokchiba batainairok. Nomination bwlai yapharnani swkang Bishalgarh motor stand ni simi chengjakha rally. Manjakha ha kotorni haste montri Protima Bhumik, haste BJP ni tangphang Tinku Roy, BJP Yuba Morcha ni haste achukphang Nobodol Bonik akosong. Huijak koktwmani bisingtwi koktisal horo Toksapara thangmani lamani Rampot amchaio kaichisa carton phekjaknai bijra Phensedyl bolongo huijak mankha Bisramganj thanani police. Manjakmani Phensedyl ni hatio hati dor wngya wngya hwnphano lakh kaicharni slai kwbang wngnai hwnwi sakha Bisramganj thanani OC Pannalal Sen. Tang salo Ambassa Municipal Council ni kaitham achukthaio nomination bwlai yapharkha Tipra Mothani khoroktham batainairok. Aboni slai swkang Ambassa hatini simi rally khlaiwi Dalubari ni SDM tangnogo thangwi nomination bwlai yapharwi rwkha Tipra Mothani adongrok. Rally o manjakha Tipra Mothani haste ojama Paritosh Debbarmano khobwi bodolni kubun ojamarok. Door to door pirmungni jorao kisaswk samung sitra khlainairokni yago khuk hamya tikhlaijakmani logi logi samung sitra khlainairok bai scooty malkhung twlangwi thangjakha Agartala Municipal Corporation ni ward number 46 ni Yaksi bodolni batainai Ruby Pal. Paithago Amtoli thanani Nimbark amchaio mankha sokchawi hangar chajak bini scooty. Tang salo Jirania SDM ni yago nomination bwlai yapharkha Ranit Bazar Municipal Council ni BJP ni khorokchitham batainairok. Nomination bwlai yapharnani swkang Jirania College chomoni ni simi rally chengwi SDM tangnok bwskango phaiwi pairijakha. Manjakha hasteni kokthum tei hukumu bedekni montri Sushanta Chowdhury. Tabuk koktwma sukrubwi. Kaisa bodolni association no lakh kainwi rang rwi manya wngwi samung mwthakjagwi rwjakmani tongthai Ambasani Kulai amchaio. Phiyaba 150 eba 200 feet kuthugo JCB tei JCB driver kwlai thangmani bagwi koktisal horo tisawi manliya police JCB driver ni mang kwthwi. Patimung koktisal horo Mongia kami thanani Kakrachhora amchaio. Tiprasa amchaio swkangmungni samung khlainani thangkheno contractor rok rang puisa sanjakmani abo kwtal kok ya. Phiyaba Mongya kami thanani Nunachhora amchaio association ni bororok bai rang sanjakmani ri manya wngwi samung mwthagwi rwjakmani yagulo samung khlaimani thai yakarwi nogo kiphilna naimani jorao JCB malkhung philjagwi khoroksa JCB driver thwimani patimung belai judakuk kaisa koktwma. JCB philjagwi thwinai JCB driver ni mung Prosenjit Sutrodhor, tongthai Ambasani Kulai amchaio, phiyaba 150 eba 200 feet kuthugo JCB tei JCB driver kwlaiwi thangmani bagwi kokrisal horo tisawi manliya police JCB driver ni mang kwthwi. Paithago patimungni damchi chuku jorani yagulo kainwi crane machine ni chaitokmung bai tangsal diporo tisajakha JCB driver Prosenjit Das ni mang kwthwi. Koktwma mankheno tangsal diporo amchaio thangwi sogwikha amchaini EM Komol Koloi. Contractor ni bwkhaktwi kok silchajakmani kokno tatal hwnwi sakha EM Komol Koloi. Koktwmao saimanjakha, Mongya kami RD block ni Nunachhora ADC village amchaio 25 lakh ni kaisa samung manmani Agartala amchaini Dipankar Deb mungwi khoroksa contractor. Samung chengmani yagulo village committee ni secretary tei BDO ni dagimung bai kahamno samung khlai tongmani samung khlainairok. Phiyaba samung khlaimani kwcharo lakh kainwi rang rwnani nangnai hwnwi contractor no association ni bororok rang sanmani koktwma. Rang rwya hwnkhe samung mwthagwi rwjaknai hwnwi damrokmungbo rwkha association ni bororok. Phiyaba lakh kainwi rang ri manglak hwnwi swrai swrai sawi rwkha contractor. Aboni yagulo koktwi salo khorok thamchi, khorok thamchi ba association ni siklarok samung khlaimani thaio thangwi samung mwthagwi rwmani koktwma. Aboni logi logi contractor ni JCB chaloknai Prosenjit Sutrodhor no sikri sokro tei butok khlaina naimani tisajakha kok silchamung. Aboni yagulo kirijagwi Nunachhora amchaini gana gini TSR camp bisingo kharwi thangmani koktwma. Aboni yagulo Agartala ni contractor Dipankar De no koktwma rohorkha JCB driver. JCB driver bujakna naimani koktwma mankheno Telemora bwkhak state ni SDPO Sunacharan Jamatia no koktwma rohorkha contractor. Koktwma mankheno Mongya kami thanani police tei TSR rokno twlangwi Nunachhora TSR camp o thangwi sogwikha Telemura SDPO. Aboni yagulo JCB driver bai malaiwi samung khlaimani thaini JCB kiphilwi tubunani chaitokmung naharmani Mongya kami thanani police. Phiyaba kiphilmani lama Kakrachhora amchaio 150 ni simi 200 feet kuthugo kwlai thangkha JCB tei JCB driver Prosenjit Sutrodhor. Abo bai patimung thaiono thwikha Ambasa Kulai amchaini JCB driver Prosenjit Sutrodhor. Patimungno twiwi kaisa regional bodolni bwkhak contractor no rang sanmani tei JCB driver no sikri sokro khlaimani tisajakha kok silchamung. গিয়ে কাঁকড়াছড়া নুনাছড়া একটা বিসি পঞ্চায়েত একটা অফিস বিল্ডিং এর একটা কাজ একটা আমি পাইছি। তো কাজটা আমার ছোট ভাই করে তেলিয়ামুড়ার। তো এখানে আজকে যখন কাজ শুরু করা হয়েছিল সকালবেলা, তখন স্থানীয় কিছু মানুষ, হ্যাঁ, 20-25 জন মানুষ হইব, নাম জানি না তারার, তারা তিপ্রা মথা দলের নাম দিয়া এসে 2 লাখ টাকা ডিমান্ড করছে, সারাদিন কাজ বন্ধ করে রাখছে, ড্রাইভারের হুমকি দেওয়া হয়েছিল, তারপরে গাড়ি গুড়ি ভাঙ্গা লাইব। তারপরে এই ব্যাপারটা আমাদের তেলিয়ামুড়া এসডিপিও সাহেবরে জানানো হয়েছে, পরে উনি তাড়াতাড়ি এখান থেকে গাড়িটা বাইর করে নেওয়ার সময় গাড়িটা আমার সন্ধ্যা সময় দুর্ঘটনায় কবলিত হয়। আর যারা 20 থেকে 25 জন তাদের কাছে কোনো ফ্ল্যাগ ট্যাগ কোনো কিছুই ছিল না। তারা এমনিতে আয়া সেটা কইছে যে, "আমরা তিপ্রা মথার লোক, এখানে কাজ করতে যাইব না, কাজ করতে গেলে আমাদের 2 লক্ষ টাকা দিতে লাগবে।" এখন এই যে যান দুর্ঘটনা রয়েছে, তো এই যান দুর্ঘটনার মধ্যে কেউ কি নিহত হয়েছে? হয়, এখানে আমার গাড়ির ড্রাইভার প্রসেনজিৎ মারা গেছে। এখনো উদ্ধার প্রসেনজিৎ কি? প্রসেনজিৎ দাস। বাড়ি? তো বাড়ি আমবাসায় কোলাই। তো এখানে এখনো ওর বডি উদ্ধার করা যাইতেছে না। সকালবেলা ক্রেন আইনা সেটা ওর বডি উদ্ধারের ব্যবস্থা করা হইব অতি শীঘ্রই। এখন এই ঘটনা লইয়া কি কোনো মামলা টামলা করবেন থানায়? হ, থানাতে তো মামলা হইব। এটা কি রেগার মাধ্যমে কাজ ছিল? না, এটা আপনার আরডি ব্লকের কাজ। Patimungni koktwma mankheno amchai thangwi sokya Telemura Fire Service ni adongrok. Phiyaba 150 eba 200 feet kuthugo JCB tei JCB driver kwlai thangmani bagwi koktwi sal horo tisawi manliya police JCB driver ni mang kwthwi. একটা ডোজার গাড়ি অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছে। তো প্রায় 150 ফুট নিচে পড়ে গেছে। ডোজারের নিচে ডেড বডি আছে, ড্রাইভার। নাম টাম পাইছেন স্যার? না, না। তো ডেড বডিটা কি আজকে উদ্ধার করা যাবে স্যার? দেখি কি করা যায়, ডিজাস্টার ম্যানেজমেন্ট টিমকে ডাকছি। বড়রা তো এখানে ডোজার অ্যাক্সিডেন্ট হইয়া পড়ছে, পাটি খাইয়া, তো এটাই। কোন সময় হয়েছে ঘটনা? ঘটনা হয়েছে এমনি 6টার দিকে হয়েছে। কই থেকে আইছে ডোজারটা? ডোজার আইছে ওই প্রজাবাহাদুর মলসমপাড়া থেকে আইছে। কি দিয়েছে, ঘটনা কি দিয়েছিল? ঘটনাটা হইছে ওই পঞ্চায়েত বানাইবো, ঘর তুলবো কইয়া এখানে একটা স্যাংশন আইছে আর কি, এটা টেন্ডার হিসাবে। ওই টেন্ডারের লইয়া একটু এখানে গন্ডগোল হইছে, কারণে কাজ বন্ধ টন্ধ করবো কইছে। কেডা? বা করছে এটা। কেডা করছে? পার্টির লোক। কোন পার্টি? পার্টি এটা মঠা লোক আর মঠা পার্টি আর কি। কে লেগে কাজ বন্ধ করছে? এটা ওই টেন্ডারের লইয়া মনে হয়, এটা আমি বিশেষ জানি না। তইলে কাজ বন্ধ হইছে, তইলে তারা কিছু তার এনে ওই ড্রাইভারে হুমকি ধমকি দিছে। ওই কাজগুলি কি রেগার মাধ্যমে ছিল? এটা আমি কইতে পারি না, কিন্তু কালকে চেয়ারম্যান সাহেব আইছে, এসডিও স্যার আইছে, তারা কাজ দেখে গেছে গা। এটার পরে কাজ বন্ধ করছে সন্ধ্যার সময়। আবার আজকে কাজ করানো আছে, কিন্তু আজকেও কাজ করাইছে না। তারা কি বাধা দিছে আজকে? হ্যাঁ? তারা কি আজকে বাধা দিছে কাজে? হ্যাঁ, আজকে বন্ধ হইছে, আজকে দিন পুরা বন্ধ হইছে। আবার আজকে আয়েও কয়েকজন এখানে ধমকি দিছে, পরে আর বাড়ি ফেরানোর মতো আমার ইয়া হইছে না। আমি যাইতে মানে যদি সকট আনলে আমি যামুগা কইছে। তইলে সকট আইছে আর পুলিশ হেরা আইছে, পুলিশরা লয়ে গেছে গা। আর ডোজার ড্রাইভার পিছন পিছন চালাই আইছে আর আপনার পুলিশরা সামনে গেছে গা। তরে আইবার সময় রাস্তা পাল্টি খাইয়া পড়ছে। এটা কোন জায়গা এটা? এটা আন্ডার, কাকড়াছড়া আন্ডারে পড়ে। জায়গাটার নাম কি? এটা জায়গাটার নাম জানি না, কিন্তু কাকড়াছড়াই পড়ে এটা। Paithago patimungni damchi chuku jorani yagulo kainwi crane machine ni chaitokmung bai tangsaldi. কে করেছে আমার কাছে তো না প্রমাণও নেই। যদি এরকম কোনো অভিযোগ থাকে যে কেউ যদি কাজ করার ক্ষেত্রে বাধা সৃষ্টি করে, আমাদের তিপ্রা মথা তো আমি মনে করি না, কিন্তু আমি মনে করি এখানকার কিছু থাকতে পারে, আইপিএফটির কিছু সমর্থকরা থাকতে পারে, হয়তোবা তারা তিপ্রা মথার নাম নিয়ে তিপ্রা মথার